Hello, Tangkhul beads wui new head crown design, crystal beads eina kasemna with Tangkhul, ishina Tangkhul beads jihaokida Tangkhul beads wui aming athishurda Tangkhul color hina coffee, hina white, hina teal with earrings hoops. Ina kathāda ngavaira khala chi stay kai. Hithāda ngavailaga, thāda chi stop ai. Ka, now earrings. Ningkachāngbingna Tangkhul Beads page li details DM sāmipaira.